Amange bono omogeni one oikire ase estudio ekero namwarigereria ase enchera ya bene ekero tochia gokwanera amang'ana amange. Naende ekero rituko riarero twataka torakwanere amang'ana innovation and technology. Torakwanera igoro ya abasae ngototebia naki abasae batakeire kweroberi ase amang'ana innovation and technology na amange tochia gokwana. Bono aye egasi yao nokoira ribaga riao ria bene ototengere otobwatie naende onyare gotoma ujumbe yao goetera ase enamba ere ase eskrini yao igoro abwo nabo okoboria riswali oragani akoerere. Nkomoande ribaga achie gokora introduction Emanyekani gocha asore inde tomanye gochaka naye mpaka omoerio. Inyore nabo okana gotobwatia ase emitandao yaito, Facebook tonyore Ndizi TV News Digital, boigo ase ensemo ya YouTube nabo otonyora Ndizi TV News. Okonyora chingaki to tweet at Ndizi TV News erinde tosuke mpaka omoerio. Tosuka eye nero Ndizi TV bwansu mogusi ekiagera namange togochi gokwanera ekero omogeni oyo naikire ase estudio. Gotakora ebiro na kotabikora mono tiga moe ribaga mwarigani erinde aramenyekani gocha asore Ase enchera ya bene mambia. Karibu sana, eye nero Ndisi TV, obwansu Mbuya mono omogusii, bono nabo ogotebia omwanchi moria ning'o, tomanye gosuka gochia bosio. Mbuya mono sana. Mbuya mono sana ase okong'arigania ase studio yaino. Eh, Ndisi TV eh, nerieta eria riangogete sana. Naende nanyore ng'a nobwansu, obwansu boria bwa omogusii. Ase erieta riane nkorokwa Doctor Tony Omwansa, erianka kabisa bakondoka Kirage. Kirage. Igo. Eh, Bono- Dr. Tony Kirage. Omwansa. Exactly. So Tony Omwansa igo nde CEO omo- omoteneneri bwe organization ekorokwa Kenya National Innovation Agency. Eh, Kenya National Innovation Agency iga ere based iga are Nairobi ase obweng'e tokonyoka Kenia. Eh, yonye based Nairobi na egasi yaito totenerete eh, Kenya engima amang'ana innovation. Ng'aki togo toko organize Abasae na nonya na abanto abanene baria bago- bagotema gokora uvumbuzi na na gocreate ebinto ebinyia, ng'aki bagokora barosie ebiasara goetera ase ebinto ebi ebinyia ba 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 identifyire. Bono omanyete kobanga egento gia ense engima eyio emineti ng'a ngochaka tore korengereria bono nonya na okorosia chiofisi ase chiregion ase abanto bakogenda. Tochake koeresa abanto ng'aki bago deal na intellectual property, yaani ogo protect egento kiaye ekenyia. Naende ng'aki okonyora nonya funding gose nonya partners yogokinia egento kiao kebe ebiasara. Kebe ebiasara. Bono totaraika abwo tochie gokwanera amange Doctor Tony, eh, omanyete omonto ogotaka are omanye rende omwana ominto ogokwana ekegusii ime ya Ndisi TV nka ngai? Omanyete ngotaka are omanya rende Tony ngai aiborwa? Ng'ai momura oyo ng'ai arwete korwa gose omogaka oyo? Inche nkinerete ngiboire Ibeno, Ibeno Nyantora konya ribaria chache. Aa ngakinera iga aria nkagenda esukuru ekorokwa Ibeno Primary School. Ngacha nkarasoma omosocho ase kawaga iga, Kisii Town, nkagenda mosocho Cardinal Otunga, ngakora high school, ngacha ngakorera University of Nairobi, naende nkara ngasoma computer science undergraduate, naende ngacha nkagenda ng'umbu nkarasoma America masters in computer science, Naende ngacha nkairana University of Nairobi iga iga ngakora PhD in Information Systems. Nkarasomia university ake igo, alafu ngacha nkarangerigwa ng'a bono ng'a inchuo tokonye torosie ebinto ebi bia eserekari. Igo totebe naye nomobisa bw'eserekari Inche bono. nomobisa bw'eserekari korende nerusa nde bono oche buna ng'eboete iga nabo ndimogete buna nerusa narenge, Nerusa ere. lakini inche nomwana onka. Eki nakio egento ki'eng'encho Egento iga. ki'eng'encho. Abanto batwara obosemeri ng'aki, abana ba nka ngorakina tore, twachia gokorera ebinto eserekari. Ee, buya kabisa omwanchi more koigure tore na Doctor Tony Omwansa iga tochia gokwanera amang'ana amange igoro ya innovation and technology ase rituko riare ase mambia. Bono nachia gotosemia amange ekiagera nigo atagete atosemie igoro ya amang'ana ya innovation na amang'ana ya technology naende nekero abasae abange batakeire gochaka amang'ana ya innovation nabo gochaka ko invent egento gete. Nachia gototebia ng'a innovation na technology nki erengete. Ekeombe eke ndi giachagete ase otenenerete bono Doc. Okay. Mbuya mono sana. Eorganization eye ya serikali etokonyeroka ng'a Semi Autonomous Government Agency ase obweng'e SAGA. Ekorosigu echikorosigu through an act of parliament. So omwaka 2013 mba mba activateti e act of parliament eh, ya establishete organization eye lakini techieti gochaka bwango. Bono omwaka 2020 nari twachakete boronge. So igo yabeire ang'e emiaka ebere iga yaetanirie kare korigereria emiaka ebere na nusu nari nabete appointed as a CEO, the first CEO of the organization. Bono twanyechakire ngachaka ninche narenge omo omo employee omotang'ani eh, eh, September 2020. Bono korwa abwo twapikirie up twa twa twamentire abanto, twamentire programs, eh, funding yachakire go increase. Bono twaikire ase togochaka goonchokanana, togotebia abanto ng'a nebinto ebi nabo bigochoka iga. Ng'o okora appointment Doc? E appointment ye ye omanyete ne serikali ne ministry ekogoa appoint. Igo oko ntobwate eboard, eboard nere ekogenda ya interview abanto, ya advertise, ya interview abanto, ya select, ekero yakorire bono. Kwa rirube riao nabo rikori rikoba approved ne minister lakini eminister omanyete ngo consult are with the head of state. Ministry eye gose more under ministry ki? Bono ekero twachagete twarenge under ministry of education lakini bono twang'anyire to the ministry of youth affairs, sports and the arts. Bono. Buya kabisa igo omwancho more kwaigure rero nkokwana tore youths basoire abwo sports culture basoire abwo ebakabeire ase ministry ya education igo mba understandeti na ensemo ya education ng'aki oche ase ensemo ya youths sports na amang'ana a culture. Igo genda gotobwatia one omoroberi omotengu kabisa togokwana na Doctor Tony Omwansa ekero agotoera na omwana onga bono rero etwataka torakwane egenka kabisa aragotebi nonye na eserekari nabo aragotebi ng'aki erobereti ase abasae. Igo namange torakwane Genda gotoma ujumbe yao goetera ase enamba ere ase eskrini ya igoro abwo tobwate ase ensemo y'emetandao, Facebook tonyore Ndizi TV News Digital, goika ase ensemo ya YouTube nabo gotonyora Ndizi TV News. Namange togokwana ase mambi ya ya bono iga genda gotobwatia ase enchera ya bene. Doc, ekero togokwana amang'ana innovation and technology, nki eke tomi torengete ekiagera omonto nabo nabo isiko ere araigwe nerieta innovation, technology, osinywe bono ko understand ninki kerengete. Ebinto ebi kero kende ase abanto bande bikobaengera, ririeta eri bono ng'aki bono riria ria nariroche ase gete nariroche nonye na esukuru, lakini tiga ntumie egesambe ekiya ase aya. Iga iga ndisi TV tore, okay? Nki mogokora? Igo moko mogo communicate information gochia ase abanto, tari bo? Nki mogotumia? Mogotumia technology, ebiombe ebi bionsi iga iga bire iga iga, eye technology. Bono gwakorire ki? Gwa gwa egento kwabwate information kwabwate, kwanyeikeirie abanto ase enchera ere bwango. Bono what you have done, ikwa innovate in the transfer of information gochia ase abanto. Yaani gote igo natumiire example kere iga iga, twatumiire technology go communicate, igo twa innovate in the way we do things. Bono ekero oko innovate egento, either o save time, chinsa gwakorire gwakorire egento giakorekanire bwango, gose gwa solvire omochando orenge ase gete, Kwaregire omochando nora, tiga ndarigie esolution yeye, ndu- ndosie esolution to this problem, yaani omochando oyio bono oere. Gose na omonto obwate e- e- o- obororo ase omobere, kwamokonyire o- onyore. Gose kwanyora gose na eritoke riarenge aria ria ria rikare kogunda, gwateba ng'a ribaga nkorituguta, asara ebe, tiga ng'o ndare gose nindosie nonya na agafertilizer, kwarosia efertilizer, kwanye package, kwaoneria omonto. Omanyete igo kwa innovate, kwarosia egento ekenyia getarenge ororo. So bono omanyete innovation nabo egokorekana chinsemo chionsi, nabo ogokora ase oboremi, nabo ogokora ase energy, nabo ogokora gose transforma transportation, gose communication eye aye ogokora, gose gose nonya na ogosomia. Ekero ngosomia omanyete nabo nko innovate enchera ngosomia, abanafunzi ba understand buya. Omanyete ndire orasomie abana basoka korwa eclass bamanya kobora nki nki bono omonto oria agokwana. Kwanyora ng'a ki no, Mbaigweti kende. inse gochaka gokwana enchera gete, naende mba involve, igo nainche na innovatire. So innovation nabo ego apply ande onsi, alright. Otatiga bono ngotaka tore twarora ng'aki ekero kwa innovatire, ng'aki okonyora egokonya orosie nonya na ekabiasara, orosie gose ne gose ne chibesa goetera iga abwo. So tari ngaki chionsi tokorosia chibesa, lakini ngotema tore gosegeta abanto abange ng'aki nabo ogotumia innovation kweagacha. Eywo bono Twakonya abasae in the process gose nonya na abanto abanene. Abanto mbare ba kwa mfano bagokora research ase research center gose university. Omonto okora research nonya na emiaka emiaka etato, orosie egento gete iga, oteba ng'a egento eke omanyete nabo kekorosia estima goetera ase etakataka eria na yarenge iga aria. Aah okay, bono omanye goteba ng'a bono tiga bono nconnecti nconnecti o opublish gose na ereport yaye o- o onyore nonya na epromotion. Naintwe bono twamanya gochaka komosegeta ng'aki, onye kwarosirie estima goetera ase etakataka eria, omanyete nabo okobekera stima ase ekenyoro abanto banyore, omoerio oye bagoakana kera omotienyi. Igo bono gwa convert your innovation into a business. Into business. Mbuya mono ekero togokwana amang'ana innovation and technology Daktari Omwansa, epercentage ki Kenya ebwate bono iga yaikire, twaikire 50% gose 10 tore? Eh, koreng'ana. Eh, bono ne riswali rigiya sana. Across the world enchera nere bagoto rank ng'a naki mogendererete. Eh, ase chicountry chikoba ranked about 136 tokoba rated ang'e number 85. Eh, ase chi bono chiaba America noo chire iga abwo, chiabo Holland, chino chicountry chionsi chionsi no chiri chikoba chigopimwa. Ase ase Africa igo tokorank number 3 gose number 4. Mono mono Ase Africa. Ase Africa. Igo ngotang'ana tore nabo South Africa, kero kende Nigeria yakobua ase nini gose Egypt, twamimana iga abwo iga abwo, naintwe nabo tore iga abwo among the best countries in Africa. Kogocha Kenya itself, you know you can rank yourself very well, omanyete ego ekobwatekana nga mparameter ki ogopima, lakini ase korigereria buna technology bono yaikire kera ase, bono mpaka Ndizi TV, inche ekero nare gokina omanyete, TV station nabwate gusii. Njarenge. Bono mpaka yaikire iga iga naende naigure ng'a nchoo. nchiroo chinyinge. Oroche igo technology yaikire, ebiombe ebi iga bono nabo okobinyora rahisi, o set up bwango bwango and you start operating. So as a country we are doing very very well. Onye gwantebia mbeke erating, nabo nacha kobekera nonya na 85 iga abwo, ng'a we are actually doing very well. The question now will be, how do we use that technology? Nkonyetumia tore as much as we would, it can be used. Egento nkero tokoroka ng'a maturity ya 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 digital technologies ng'a naki abanto bagochitumia eh, the first thing eyio egotoka ng'a access ng'a abanto banyenyorire. Number two, tochake ng'a banye understandire ng'aki bakonyetumia. Number three, tochake goteba ng'a bachakire konyetumia go create nonya na ebiasara, go go improve quality of life and so on and so forth. Abwo bono nario okonyora twachakire koirana nse ase ng'aki ng'aki tokonyetumia go create opportunity for ourselves. Koreng'ana nobisi yago, Abakenya bamanyire igoro y'egento eke innovation and technology gose mbono mwanete kobeka emeroberi bakemanye ekero abanto bare okonyora na Abakenya bare abasiereri gose bataramanya buya Daktari Omwansa. I think egento ndaanse iga abwo omanyete naende gwachire buya sana. Naende ntagete nseparate technology na innovation. That's true. Ase ensemo ya technology, nabo nteba ng'a twakavire a lot of ground. Abanto ba understand technology, Oise gosoka bono iga para onyore abana chisimi babwate devices, gokogenda ebirasi kwanyora abana chicomputer bagotumia, gokogenda ekenyoro abang'ina mpesa ngotumia bare mbamaete gotoma, you know technology yabeire adopted abanto nkonyetumia bare sana. Lakini amang'ana innovation taraba understood as much as we would like na that naki organization eye bono yachakire buna gosuguma messaging out kona koeresa abanto gotrain abanto and so on and so forth ng'a Ng'aki ogokon ng'aki ogotumia technology eye erinde ekonye innovation yaye egenderere gose egokonye o innovate oroche rende abwo bono toregete ase nini and that's why the agency bono ere ororo tobegete target kabisa ng'a over the next few years ngo penetrate tore ebinyoro kabisa koeresa in fact kwa mfano ase ebudget tware korosia omwaka oyo iga ntotagete korosia even innovation challenge and competition chigochi gotwa gotoka mpaka ase chiward ime over the 1,400 gose 1,490 wards. Bono twachakire ecampaign eyio ng'a no, eopportunity nere aa tokomiss, tiga ngo tokonye abanto bagororoke. Mbuya mono mwanche omorigo noigwete tore na Doctor Omwansa, Tony Omwansa ekero togenda togokwana igoro amang'ana innovation and technology ase ense yaito ya Kenya. Nagenda gotoma riboria agwo nkonyasoma ande nindoche nimwachake konya gototebia arari moganeti akwanire nkonyasoma ande Korende toraboranie abere atato ase mambia ya bono. Genda gotobwatia, genda gotobwatia ase ensemo y'emitandao, Ndisi TV News Digital, eyio Facebook, ensemo ya YouTube nigo tokonyora Ndisi TV News, ende tonyare togosuka gochi bosio ase enchera ya abene kabisa. Bono, Daktari ekero ngokoboria igoro ya CBC, CBC yachete, Mbwatane na mwarwe ase ministry ya education lakini rende innovation na technology nere goika ebwatane na amang'ana ya education nonya more ase ensemo ya youths and sports and culture. Ng'aki mora ng'aki mogocha gokora amang'ana aya CBC mobwatane rende abana aba bamanye mono amang'ana ya invent na amang'ana a technology. Mbuya mono sana. Omanyete eserekari na eyemo. Na ekero tobwate omorai oito Doctor William Samoei Ruto iga atenenerete ense yonsi. Bono ekero akobanga chi chiministry ao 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 nokoba atagete yaani ng'aki, monto atenenere eke, monto atenenere eke, monto atenenere eke. Ekero bako bakoumerana ase emekutano ya cabinet, igo bago discuss amo, ba make collective decisions, yaani ng'a toigwana togende iga. Bono ase chiministry echi, innovation buna nateba nabo ego happen anywhere, in agriculture, in education, in healthcare, in energy, in transportation, innovation ngokorekana ere everywhere. Bono specifically ase riswali riao, Ogosoma kw'abanto ngodetermine kore ng'a naki bagochia koba innovative. Okay? Ekero okobundisa abanto baegera through the education system nogo ogocha gotumia kobundisa abanto igoro ya innovation. So oboamate bwaito amo na ministry of education nigo ore very strong. Not only ngocha ande amang'ana a CBC lakini ase korigereria ase amang'ana ya university ngo support ore chi university ng'aki ng'aki interested ebinto tokoroka spin offs startups ebinto buna ebio. Ase chi TVETs nogo togotaka gose chi incubation centers erinde ba bachake go develop chi ideas chiabo chibe businesses for example. Ngocha tore CBC bono, CBC ase omo ase efoundation ya omwana buna ona gosoma toko ensure ng'aki ng'a na ng'a i amang'ana ya intellectual property eyio nakwana, amang'ana ya innovation, amang'ana ya creativity abe abe embedded in the education process, abai abalimu bamanya ng'aki ng'aki bago influence abana babo koba creative, ng'aki abaibori bago contribute, ng'aki eschool system ego contribute, ng'aki oko evaluate abana bamanye amang'ana ya innovation. Buna bakona gotira babe egento tokoroka problem solvers. Omanyete nabo kero kende okonyora omwana aroche omochando lakini tamanyeti ng'a na na eresponsibility inche arenge oyo ogosolve eproblem Yogokora eye. eproblem Ere eye. amanyete ang'a namatemu ngoka ngokora ang'ete nyore escore. No, bono intwe nogotebia omwana nki, no riria ore nka, onye gwasomete agriculture, manya ng'a mogondo iga aria, nabo ora innovate enchera agriculture egokorwa, abanto bamanye ng'a ai, kumbe nabo okoharvest nonya na embura korwa ase ri ritaturi iga. Kwa mfano, so CBC na education system is very important for us and we are very closely connected and we will maintain that relationship erinde to ensure ng'a twatumire the education system go improve the potential of innovation. Ekero totigarete abwo ase ensemo ya education na amang'ana a technology kobwaterana, ntwaroche na omowasiri agakwana Rimo na chiuniversity ntakeire ko invent na gochaka amang'ana a technology nonye mbarabwo bachie gwe sustain barabwo abanyene. Ring'ana eri rikamachia koreta riberera ake, chiuniversity ntakeire koreta omoroberi bagokora amang'ana ya ko invent na technology ende besira koreng'ana naye daktari. Bono omanyete ekero kende nabo ebinto bigokwanwa abanto ba either ba misinterpret yaani barengereria enchera eng'ao gose ba baanga go omanyete omonto nabo akoanga go interpret egento giakwanwa okoba rende maybe atete a abekie epoint yaye ere Gose eng'ao go criticize. Eh, go criticize kero kende maybe ta understandeti buya. Bono naki ekora chi opportunity buna echi iga chigotoka twaeresa buya. Omanyete e university egento nkere tokoroka education 5.0. Bono tiga nakwane egesongo eke, ebisongo nimanyete ekerito ake. 5.0. E university ngokora ere ogosomi, ngokora ere research, ngokora ere community development, yaani go impact esociety, ngokora ere innovation, ngokora ere industrialization. Ebinto ebi iga bionsi is a university etakeire gokora. Tari ogosomi gwoka. Omanyete ekero okogenda high school, ngosoma tore ogosoma. Lakini e university iga aria noo tokonyara ko invent ebinto, noo togokora research, noo togokora innovation, ebinto buna ebio. So ekere mwaziri are go pronounce egento eki, nogosegeta ng'a e university there is opportunity tobwenerete ko exploit more. Bono buna igaa Kisii University, mbora nindoche amatoke, Ndisi University, tiga ngo yaani Ndisi Ndisi TV, Ndisi TV. noo kwanyorete korwa abwo. So bono buna Kisii University, ntobwate an opportunity ng'a ase chi university chionsi chire Kenya, university eye nebwate nere privileged ng'a ki, noo ere ase geographical region ase amatoke agosoka. Aya, Ntokore research y'amatoke, tokore inventions and innovations ase amatoke, tomanye korosia ebinto abanto bara benefit across the country and even the world. Korwa abwo onyore income yachire to the university. Bono eki negento ekebe? Of course it's a good thing. Nonya na abanafunzi baria bagosoma oo, nabo ba involve baba involved ase chi research echio, banyora income in the process because e university ya attracted income, ba improve facilities and infrastructure of the university. Eki tari egento ekebe. Abanto mbare bagoteba ng'aki, ng'a eyunivasiti iga ebwenerete konyora chibesa tu korwa eserekari ekore egasi yaye. No, ogokora igo, bono aye you will not compete globally because university outside there ere very aggressive okonyora ng'a chibesa bakonyora nonye korwa eserekari echire chinke kobua chibesa bakoeroseri korwa ase amang'ana ya innovation, technology and so on and so forth. Eki negento kegosegetwa. Mbuya kabisa. Omwaka oyo iga ekero twabwate Chamul Day yachengerwa nigo yarenge etabauti ake naende buna ekero omorai bwense atebete buna eyare koba amang'ana innovation na technology. Inki eke kiarengete ase ense yaito ya Kenya Daktari Mwase? Mbuya mono sana. Omorai oito Doctor William Samoei Ruto nateba ng'a natagete gochenchia enchera abanto. Omanyete ekero togo celebrate Jamhuri igo togo celebrate ng'a ki? Independence ntwanyorete. Bono independence korwa ase ki? Twanyorete independence korwa ase omokoloni, tari bo? Lakini omanyete obotaka bado ngotocolonize bore. Mbororo Tari bado. bo? Obotaka mborarero, amarwaire naro ororo, you know, enchara ngorache ere. Bono omoraai agateba ng'aki, no, omanyete nabo totagete korengereria ng'aki, ng'aki tokwe liberate also korwa ase emechando eye gochia motwe, tonyore independence korwa ase emechando buna eye. So agateba ng'a enga ntagete tochake koba futuristic. Ribaga tokorarengereria amang'ana aetire, naende tiga torarengererie amang'ana are naro motwe ng'a ng'ai togochia gochia, ng'aki tokwe liberate korwa ase emechando ao ao. Bono naende esababu yende yamogogeti ase ekerengererio eke ng'aki, abasae ekero kende who are about 70%, 77 ase ikomi ye population, kero kende okonyora mbari go participate ebinto buna ebi bia bia national events. Ekeko bagoteba ng'a bono ah maybe ebi nebinto bia abagaka, abagaka bogoria enyimbo bagende estadium. No lakini ng'aki toko involve abasae, Abasae goika okwane eruga yabo, you know, na barabwo batware patriotism yabo ng'aki, no, amang'ana aito naintwe naro attended to. Bono nonya narenge Jamhuri ayio, naende nonya narenge ase emeroberi y'okobanga amang'ana ya Jamhuri, at the heart of the technical. kobanga ebinto ebi. So agatoraga ng'a bono ntari togende amang'ana ya innovation erinde abana abanto barore ng'a chi opportunities chire ororo ase technology ase innovation, torigie abanto chi experts bache iga iga babundise abanto ng'aki bakorengereria. Bono ekaba etofauti sana kobua chi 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 function chi chinde. chindi function chinde nonye nonya narenge iga kabisa mbangete eraini motwe kabisa ngateba egento eke negeito na inche nka ngatwara nonya ne rigianda riogo riogo participate nka encourage abanto abange to participate abanto toka network toka create opportunities toka make pronounces ase gotegerera omogaka oria nakwanete ng'a Ngochaka are egento gekorokwa startup fund naende akwanete igoro ya Kenya Innovation Week. Ebinto ebi abikwanete okoba atagete ng'a bono egeneration enyia bwate egento eke ntoba support mogende motwe morosie chi opportunity nainwe echiokoeagacha. Lakini bono abasae nabo barengerete buna barengete barengetwe rituko eri mono. Aye oroche buna CEO ase ekiombe gia Kenya National Innovation Agency, abasae mbare ready Apart from baria omanyete basukire hatua ake, aba bande batarasuka hatua mbare ready ko invent gose gosoa ase omoroberi oyo koreng'ana naye Daktari Mwansa. Abwo gwakwana riswali rigiya sana, gekora nonya narenge gosiga nakwane na abasae abange sana ase ekero kie engaki eye ya erusa. Omanyete ase esociety mbare okonyora batang'aine na mbare ororo bakorwa nyuma. Omanyete ntwana kobwekana. Naende at the same time in terms of access to information ya okomanya, ntori konyora information at the same time. So mbare ororo batang'aine amasasi bakorosia ebiasara kweri kweri ba innovateti, na mbare ororo batara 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 understand, mbare ororo bakona gotema. So nabo okonyora ng'a gatigati iga iga ntobwate abanto ao ao, na mbare ororo baragotebie ng'a binto ebi inche tintageti. Torochi rende? Lakini bono etokweboria ng'aki kera omonto ng'aki tokomosupport oyo otang'aine nki atakeire iga atagete maybe chibesa agrow ebiasara biaye bono buna iga ndctv inche narorire inche ore buna omosae iga iga egento ndoche ng'aki ng'aki ngogokonya o expand ebiasara ebi That's true. aye bono naye otang'aine aye mbari batang'aine kwarora bono na mbare bare magega okonyora ng'aki ng'aki bakona kweboria ng'a egento eke ng'aki bono keminete bono nabo Batarachaka. tore iga iga mbarachaka ochake kobasegeta mbare ororo tari ng'a nogotataka No information maybe ataranyora gose enablement bono buna nonya narenge Nyaribari Masaba ngakwana na abasae igoro abange nkarora abande baria batagete gocha motwe bakona koboria amaswali kabisa mpaka bono ntagete kogamba nomo nomorai MP toikaranse ensemo iga torengereria ng'aki mbinto ki torabwaterane na agency yane tobasu tokonye aba iga basu batagete gosuka bono ebinto buna ebio nkona buna tona goonchokana nkona korora tore ng'a abanto bare tofauti tofauti okogania nkoro ororo. Neri ng'aki ng'aki tokoba support ba move forward. Ee mbuya kabisa naende ekero ntigarete ase ensemo eyio Daktari Mwanza abasae barabwo batumire ribaga riabo nonya na opportunity eria babwate kwanyora na omonto nabwate chibando nke igo kwanyora na ogochati ne boyfriend gose girlfriend barabwo batumire ribaga riabo koba active gaki gose bado barabwo mbatigarete ase ensemo eria omonto agoteba ah bono obogima mbokong'ete koreng'ana na ng'aki oroche abasae aba naende batakeire kobekwa. Bono omanyete Ekero ogosoma abasae, inche omanyete nasomete PhD naende ninkorete research sana, ekero ngoteba abasae, I can only make a conclusion ya abasae ekero nakwanire na abasae bonsi. Tindakwana na abasae bonsi igo bono tingogotebia econclusion ng'a abanto aba noo bare gose mbaiyo. Lakini baria nakwanire nabarabwo, narorire ng'a bare chilevel ao ao. Mbare ororo okonyora ng'a mbara mba mba eba eba ee mbabwate nonya ne chidevices echi nabo okonyora bakona gotomerana chimessage iga chibicha abana goseka nabo oroche omonto aikaranse ase akona goseka bweka orabone ng'aki bono ore iga mbuya ore. Lakini mbare ororo ndoche barosirie ebiasara buna abanamusiki naroche bangokangoki sana abwo amang'ana a arts enchera are nabo abegete youtube channel yaye nabo akona kororekana abanto bana komokomenteri bamo invite gochia ase ebinto biabo bono igo he is participating in the digital economy. That's true. Mbare ororo kwanyora akorete korwa eyunivasiti, lakini eka aikaransete aganyete egasi eche. Bono ng'a bono inche omanyete otarang'a egasi bono inche nasomete bono igo ntoraigwana. Lakini bono gwachaka koba encourage ng'a no karaira ng'ora, let me educate you. The purpose of education was to develop your mind erinde obe a problem solver and create opportunities. Tiga koganya. Bono ee mbare tofauti, mbare ororo ndoche babwatire riberera na mbare ororo Bado tobwenerete goaka ekebiriti iga lakini nabo ogoaka mpaka kiarima gwachia goki lakini after some time nabo okonyora babwatire. Igo bono naki oteana chiforum chitakeri chinyinge koumerana na abasaa aba erinde bakonyeke? Exactly, that's what I am actually pointing to ng'a especially gotumia abarai be be region eh, bono bono orate buna chi MCA gose otumie chi MP gose chi chief ah, banto mbare ororo abarai bare very progressive bachakire ko organize chi forum ba bato invite inche bono mono kwa mfano the last 3 days na the last 2 weeks natwarire chi forum ao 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 na na natemire go educate natemire ko understand emechando ya ya abanto aba naki torabakonye ba improve eh, so oko work collaboratively with the leaders eh, b'ebinyoro is going to help a lot. Naki for example ntwa organize the Kenya Innovation Week yarenge between the 6th and the 8th of December at Sarit Center. Abanto bagacha abange, we were in the town tune of 3 3000. Lakini bono omanyete eforum eyio okate egotoisana bono ntotagete korosi regional forum, so omwaka oyo ngochaka nde kwa mfano na, na initiated a proposal with the county government eh, yomosike Simbarati kamention ng'a toise kobwaterana nabo togocha kuorganize a forum ya Gusii engima in the month of April or May. Bono muna toraigwana ngondikera bare rirube korwa abwo tomanye koigwana because in the process nabo togosangereria abamura from everywhere tochake koba explaineri paka omorai oyomo nantebeti ng'a natagete go set up egento gekorokwa a innovation fund ya Gusii, alright? Bono eyio nere goteba ng'a aye nobwate egento ke ah egento kende oche nabo kerabe tokorora ng'a enkebe ng'aki tokogosupport ande twakoa information. Bono nabatebeti ngocha koba train inde go train the leaders ng'aki bagothink igoro ya innovation so that mbakondigi Nairobi yoka no nabarabwo batware capacity iga iga ng'aki bagothink, ng'aki bako evaluate innovation, ng'aki okomanya ng'a egento eke ng'a nkebe buya and then korwa abwo ng'aki tokogesupport gesuke gochia mono. Yeah. Mbuya mono mwanyumorire ekero ndoche na mwaendete gotoma chiasembe chire ase studio nara Lydia Moraa agoteba mbuya mono ase Dr. Mwansa monkwaneri mbuya mono ase ogotosemia ogosemia ase mambia abo niga mombori na abasae abange barorekanire na bebwatokerire bachire gotumeka ebinyugwa bi'ogotindi. Igo bono abasae abande gose barakonyeke naende emeroberi ki erabeku barusigwe ase ensemo y'amarwa basoe ase amang'ana a innovation and technology. Oyio oyio nere obori riswali riaye. Joshua Nyakundi agoteba na mbuya mono ase omoroberio bono mambia twakire mbuya mono ase Doctor Omwansa konyete komorora ase etibi abwate amang'ana ande ase ensemo eria ya Nairobi korende bono ochire ase orongo rwa Gusii kumbe nomwana onge orenge oyio Joshua Nyakundi okoboria omanyete Doctor K Omwansa ekero bakare bono na Tony Omwansa aria bande mbakare komanya gose nanende omwana onge okare Cynthia Nyaboke nere agopongesa omoroberi agoteba na mbuya kabisa togendererete ase mambi yabo nigo genderera gotobwatia genda gotoma chi sms chiaino ase mambi yabo nigo Salome Mokaya agoteba na nkwaneri Doctor Motebi na noo tore twagokiwu mono nigo twarenge ase ensemo ya Nyaribari Masaba ntwagogetiwu na oyokora nwarenge ntwagogetiwu na obosemi bwaye abasae toise kwebeka amo nabo togosuka gochi bosio. Moses Fini korwa chinsemo chia Kioge agoteba noare ime y'omoroberio ase mambi ya aboniga. Naro okorokwa na Meshaki korwa chinsemo chia Suneka Itierio agoteba noare ime y'omoroberio ogokiwe mono gaki amang'ana innovation na technology naro toganetie. Korende abasae abange mbabwati bosemia obu ng'aki tokobonyora. Igo nigwete na abanto baendete konya gotoma amabori abo na gocomment igoro y'omoroberio obono mambi. Gomochi morigende gotobwatia ekero tore na Doctor Tony K Omwansa ekero twaenderete konya gokwana amang'ana innovation and technology ase ense yaito ya Kenya. Igo bono nakogoteba na emeroberio emiya nere ororo erigeti gokonya omosae anene nonya na abanto tari mosae bweka nonya na omonto onde bwensi otagete amang'ana innovation and technology. Namaene sana. Nagokire sana ng'a abanto mbare active naende ng'a ngo communicate. Oroche bono technology buna egotokonya, twa innovated in the way you are kwa innovated in the way we interact. In fact on Twitter, nonya na inche nde very active, igo mokaga ng'a ting'iyo. Nonya mbwate my Twitter handle ere T Omwansa, at T Omwansa. Bono number one egento giakwanerwe iga abwo kiangokire nkeri ng'a not only abanto mbarenge physically iga aria kwa mfano Masaba, Ibeno nakwanete na abasae ao ao that we are continuing this engagement ng'o na go expose tore abanto. Number two epoint eyemo yangokire iga abwo nkeri ng'a ki inche na omwana onka na mono ore iga aria chitibi chia NTV, KTN, oyio nkare gotangasa chingaseti, inche na omwana onka nakinete iga iga nare kominyoka naye ne ne ekerubo, naminyoka ne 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 ekenanta narosia ebigari iga aria na na innovate. So. So abanto mbakorora ng'a nomonto are sana otaikereke, no inche nabo ngoikereka, naende o reach out even on social media, nabo togokwana na inche nko advise. Number three, nimbwate okogania ng'a naki ngokonye ekenyoro giaito. Gekogera togontebia ng'a nintenerete innovation ase ecountry engima, naende tindi go support. Number four, ngochaka tore chiforum chinyinge, it is intentional ng'a bono twaikire ase bono togochaka kogenda ase chicounty. Buna kwa mfano buna omwaka ogochaka nindengereti gochaka korosia chidocumentary chikorokia examples of innovations chikorwa korwa iga iga. Kwa mfano omanyete abasae ekero kende nabwo abwo gwakwana ng'aki abande bachire konywa amarwa na nini nini. Kwa mfano okonyora ng'a mbararora chiexample ng'aki ng'aki innovation erankonye. Bono ntari torosie documentary naende nabo tocha koumia onyore twapartnanire naye iga iga Ndisi TV, torosie documentary about the promising innovations chikorwa korwa iga iga, to interview nonya na abasae baria bakorire ebinto, aye gwacha econtent eyio tokonye create naye oche onye display iga iga abanto barore ng'a kai, amatoke aya konya are gesona iga iga nabo arankonye iga inse ko innovate enchera gete buna eye, amatoke nimbwate. Bono Nonya nebuku ngotebia ng'a ki, Musa iga aboretigwe ng'a ki, what do you have in your hand? Nkiri ki obwate kore koboko? Tiga buna gosu gocharia ebinto ebinge, nkiri enyimbo mbwate. Nyasaye nabo agotumia enyimbo eyio onye kore willing and available. Bono intwe as a national agency, togotumia communication channels buna aye, nabo togo educate abanto mono naende naakire ng'a mbuya mono sana ase ogonchika iga iga, ekero twatumire opportunity eye, kwa educatiri musae onde na mogaka onde outside there and we are going to become a better society as last. Egento totakore is to stop, we cannot stop. Naende goika oche onchike naki ende naende naende togenderere tokwane naende ntomonde iga tokwane in the process mbuna go educate tore abanto abange kogenderera. Eh, mbuya mono mwanche omoreri igo nigo nigo oigwete na toenderete konya gokwana ase ase enkwana yaito ekero tore Na Doctor Tun K. Omwansa korwa ase ensemo eria ya Kenya National Innovation Agency igo nigo are CEO, Chief Executive Officer korwa ase ekiombe ekio gia Kenya National Innovation Agency ekero batebirie nigo babwate emeroberi emiya yokwenda kwina ngosoa tore ase ensemo ya Innovation na Technology. Natotebie na ase ensemo ya Technology twakire hatua enene twasukire igoro ake lakini Innovation nero totarabeka ebirengo bia igoro mono ekero batagete korigereria ng'aki bakobeka ebirengo ebio Bisuke gochia igoro. Genda gotoma ujumbe chiaino gocha ase studio ekero ndoche na Hello Ndisi TV. Eh, ni mwalimu Sagini salimia daktari mwambie tunashukuru sana ah, kwa yeye kuja Ibeno ward. Oyo ngorwa ensemo eri ya Ibeno ekero kwaigete ase ensemo eria eh, ya Ibeno. Eh, Damakrin mokaya agoteba na mbuya mono ase daktari obosemi bwaye nobuya naende twagokiwa mono ekiagera aya naro toganetie akore akoreke ase orogongo rwa Gusii ekiagera twachandekire mono mbuya mono Ekero mwenderete gotoma chiSMS chiaino gocha ase studio Miriam mokaya riria nayesoma naye nore ase studio. Genda gotoma chiSMS chiaino gocha ase studio mobori ribori moragane kobori daktari ekiagera noyo are iga iga ekero twenderete komorekera amang'ana amange igoro ya innovation and technology ase ense yaito ya Kenya. Ensemo eye y'amarwa abasae basoire ase amang'ana y'ebinyugwa birobio ng'aki torabikore daktari ekiagera omonto omanyete ase gosoa ase amarwa amarwa aya takonyara ko invent gento gose technology. Omwene one chikamera echi agwata. Okonyonyega iri iga ochiyeiri inse. Ochiyeiri. Nabaene kabisa. Kwa mfa I think ase ndagotebi ng'a people sometimes bakoenda konywa because of influence gose yaani barora onde bakaga ng'a bono erache koba buya. Number two mbaroo bakoenda konywa amarwa okoba ba ba bakwa omoyo, barora ng'a gose inche tinkonyara bono inche na na nabwatokire tiga ngende na nakonywa amarwa aria nari naigwa buya. Omanyete riria otindete, obe ng'a nyigwete buya bono emechando yonsi yarenge ense eye yachire. Yachire. Lakini gogoko gogokora amarwa ayio riria okare koboka emechando eria kwanyora nonya ere egesieri egesieri terachia ande. Now bono egento egetang'ani nigo nakona korengereria mono ng'aki ng'aki togo create opportunities for people erinde bachake korora ng'a I can be productive, I can be effective, I can be useful, I have value. Abanto baerengererie positive, mbakona koerengereria negative. Bono na baria bande banyure bachire mpaka abande babeire addicted, chiprogram nchire ororo chiokobakonya bachake korwa korwa ororo. Lakini egento ekereng'o ng'aki togochaka gokora invention and inve and innovation na gokora nonya na ebiasara onye gotindete. Binto ebi mbikobwatana. Goika orabwatoke egento ekio tomanye kogokonya you know. So chiprogram nchire ororo of course chigokonya abanto korwa ororo. But egento kere kere ekieng'encho inche ase abasae nkeri ng'aki, eke the more abasae bakwerengereria ng'a I can be useful, nabo ndakonye society, nabo ndeagache, nabo ndagache eminto, nabo ndagenderere, the more abanto bakona korengereria like that nabo ba nabo akoba rahisi gokonywa. Bono buna aye ore iga iga ore in this TV, mbwate riyianda sana riokogokonya. Lakini onye ndi gwatindete inche omanyete anga nasokire nachire. Torochi rende bono kobwatekana na ebinto gwakorire, ninyigwete ng'aki ng'aki nkogokonya ogenderere naende orike abanto bande babere batato. Torochi rende? Eeh of course nimanyete eye ne ecompany, lakini egento nkere togokoroka startups ase ase amang'ana ya innovation, chi enterprises chiranyare korika abanto abange. Emechando ebinto mbire oo chi opportunity nchire oo, korosia emegati kwa mfano, yeah. Amandasi aya iga bono ntwariete chisiguku iga tokaria amandasi amange, emegati eye ng'ai yaruete? Onye omosae neruete ng'a nkorosia are amandasi amo totangasire nkorosia are amandasi korwa ase ritoke, noo twarenge komoa support kabisa. Eh, buya buya kabisa Euphemia Oyori agotenda loud and clear from Nyabisabo agoteba tobwate ase enchera ere endonge kabisa David Kimori akoboria how can we create an innovation hub in Kisii? Aha, very good question. Oyi nere omborire riswali riria sana. Na mentionire to the leadership of Kisii County ng'a ni nindoche there is an opportunity for us. Omanyete chi innovation hubs echi chikorosigwa through either the government yarwa chibesa twa set up an innovation facility gose nonya na abanto private sector babwaterana. Nimbwate chi company chinyinge ngo interact nachio chi technology company chiabo Safaricom, chiabo Huawei and so and so forth. Gose kwanyora chi professionals baibwaterana bateba ng'aki nkorosia tore einnovation center barwa chibesa. Kwa mfano inche omotebi ng'a ntobwate omochango totagete korwa chibesa torosie innovation center, I will be more than happy to give a serious contribution at my personal level. Torochi rende? Bono eserekari twachakire eprocess of course yoko mobilize resources and in the new budget yogo support set up of innovation centers. Abwo nere nere bo naende na local government ng'aki we should. Naende nimbwate okogania ng'aki ng'aki togokora totware nonya ne chi innovation center nonya na ase chi ward at ward level. Na ekero nabwate omokutano na abasae korwa Ibeno na omo MCA Honourable Arika Nabo namotebetie ng'a ngogosupport inde to set up an innovation center ye ward and that one you can be sure ntaete tonyebeke in this calendar year buna egochaka January omopango tobeke and we set up an innovation center ase abasae bako bakoba supported banyora information and so forth and in the course of time to scale egento eki kebe available ase chi ward chinde. Kisii nimbwate okogania ng'aki tware go nanyo nachakire gokwana with a number of people to set up an innovation center specifically for Kisii ekororekana serious innovation center. Egento ki'omoerio ndakwane, egento nkere okoro tokoroka ng'a science, technology and innovation parks, science parks chi chi normally chire very big facilities, a lot of science egokorwa ororo, innovations chiakorwa ororo. Nimbwate okogania ng'aki ase amaremo aya amanene are Gusii, Funders mbare ororo buna World Bank, French Development Bank, German Development Agencies and banks bare willing to support this kind of programs. Bono all I need is the political goodwill yaani ng'a okogania nkore ororo na abarai mbatebe tobwaterane naki naki inde iga iga gusii tobwaterane I think ng'a nabo tora set up a science and innovation park in Kisii ekorika abanto naende yarosie chi innovations that become businesses naende yakonya abanto. Ee mbuya kabisa daktari ekero oenderete konya gototebia igo na igo na ehub eyio nabo ekorosiwa ase ecounty ya Kisii. Lakini bono naende ninkobori ake igo buna egento eke nkebe buna nigo erabe promise eri togoteba buna nebe gose aye buna koreng'ana naye nabo egoikerana. Okay. Bono omanyete, gwakwarire riswali omanyete kwabori ng'aki abanyansiasa kero kende nabo bagoteba egento naende mbakora. Eh, nabo igo. Inche bono omanyete ndi mwanasiasa, eh, tindi mwana naende I'm on record about what I have said. I said ng'aki, kwa mfano, eh, Ibeno, ase eward, because e- ekwerende mbang'approacheti, eh, the county, I mean the, the, the ward leadership. Um, ero twabekire eplan that within this eh, eh, omwaka oyo buna ogochaka, Nkobeka tore the the details of it ng'a nabatebi ng'a karang'orokie ng'a kwansa oborimo ng'a intwe okobeka egento eke tochake kong'usanana erinde to set up this thing. For the Kisii one ekero togoteba ng'a innovation center ya Kisii bono abwo omanyete I need the leadership ya Kisii to own this and then totebe ng'a bono ng'aki tokong'usanana ng'aki tokobuta because Ng'aki togocha amo. eh ng'aki togocha amo Gekogera tinkoimoka ntebe ng'a ngoseti nde innovation abwo nyerose korwa embeo igoro enyetonyi ng'a ha no goika tobwatane bono Goika onyore goodwill Oye, goodwill. korwa ase abanto abarai bande. Ee, nabarai bande. So bono nachakire eprocess eyio, twaengagiri and I want to believe ng'a it will not be long before we put this. Eh, nara ontebi na Elijah Nyanga, ah, the scholar man, abanto bamomanyete mono the scholar man, eh, nabwate egaseti ya Scholar Media. Newspaper ekorokwa The Scholar. Agontebia ngokwane kabisa naende ontebie na togokora nabo ngo share enamba yao nere ende nere mokwane amange nagotebia nigo atobwatie ase enchera ende kabisa mbuya mono Scholar man ekero oendete gotobwatia ase emambia ya bono iga. Daktari nataka togende ase omotimoko moke igo tokoirana torigererie na omo abanto mbare bagochaka amang'ana innovation ebinto binde technology begoika ase gete babioni ghafla omonto oyo ochagete oyia abande bono otigara Kare omotaka. Kare omotaka. Nonya nkorwa gusii ng'umachete ogoteba buna nonya ne mpesa na omogusii ochagete ebinto binde, bono kwanyora na biasire. Tochi goteba na kera omonto achakire egento, naki atakeire korerwa ase kegochi gosira. Torende ase omotimoko omoko omwanchi omoerio tokoirana, ntokwane amange, korende genda gotoma esemesi yago goetera ase enamba ere ase eskrini yao, eye nero Ndisi TV Obwansu Omogusii ekero tore na Doctor Tony Omwansa korwa ase ensemo eria ya Kenya National Innovation Agency, ekero togenderete gokwanera amang'ana amange igoro ya innovation and technology, koirana tore korwa ase ensemo erende ye studio. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Kera emambia y'amatuko y'ewiki gochakera Jumatatu goika Ijuma, chinsa ikomi na ibere chia mambia goika chinsa isato, ime ya Ndizi TV. Buna botambe togochaka rituko riao ase obwansu, ntomanyete namange akorekanire korwa rituko ria igoro na obotuko obogima, korende bono emambia nigo togokwarigania ase omoroberi oyo bwe ensaki. Omanyete Sarah, nomanyete ensakia? Ensakia. Ensakia omanyete na omogaso gete, omanyete mambia. Eeh bono. Naende omonto agoteba naki tiga ndasokie ekerogo isiko, Ndanywe ensakia. ndanywe ensakia. Naende ensakia omanyete nebwate vitamin D. Nebwate. Bono intwe omwanchwa omorigereria ntoragotiga magega, maana intwe nabo togokoa evitamin D gete, Vitamin D. Vitamin D. Ehe. Omorobio noyo omoboka ogochakia na korosa rituko riao ase enchera endonge kegima. Ensakia ya Ndizi TV ase ogokomanya igoro y'amang'ana siasa aria atekire, obochenu, chisemi, richiko, naboigo igoro y'amang'ana y'egenka. Ekero gwaikigwe echela buna eria ya Kamiti Maximum Prison, Egitire, igo emineti igo otakeire obenye emari bakokore egesibo kiao keria gwasiberetwe ase echela eyio. Umerana na Sarah Ontita na Brighton Makori. Emetandao, Facebook nigo gotonyora Ndizi TV News, na ase ensemo ya YouTube nigo gotonyora Ndizi TV News, na ase ensemo eri ya Twitter nabo ogoto tweet ase at Ndizi TV News, ende tonyare tokonyora uchumbe yao ase enchera y'oboikeranu. Boigo nabo gotonyara goetera ase enchera ye sms, gose baria mogotorora korwa ase chinsemo chi'amache ng'umbu ande onsi ase more tokoroka diaspora, nabo mogotonyora goetera www dot ndizitv dot or dot ke. Otarasoka korwa nyomba mwao, nemambia yao nigo eraonchorerie ime ya Ndizi TV. Tobwati moroberio bw'ogotambe kw'omwaka buna engencho ere. Tokumia omobogani o Cindy's Villa oyio ogotoka Embassy, ekaunti ya Kisii, nigo okwariganeirie omoyega omonene kegima bw'ogotambe kw'omwaka chitariki 31 goika che. Ababugia chingero ba Les Wanyika nabwo baragokie abageni goika che. Yule si wako nami si wangu, chuki ya nini kati yangu mimi na wewe? Boigo abasekia ba Mukisii ni Mukisii na Mitch noo bakare nyomba. DJ Nomis na DJ Young Rich nabwo bakarase ekenanda tori gwakanera besende yonsi intwe totamboke omwaka buna chipazenga nabo ogobook ribaga riao genkio ase ogoaka esimi ase enamba enoti isano na ibere kianda isano nemo isato isano na isato isano na ibere mara gatato isano nemo Cindy's Villa nigo egotoka echiro ya Embassy ase ebara ya Kisii Oyugis Cindy's Villa, home of entertainment. Mchungaji Murwabe Peter pamoja na kanisa la Embassy Chapel mjini Kisii wanawaalika katika ibada na tamasha la shukrani katika uwanja wa Kisii Primary tarehe 31 Disemba mwaka huu. Tamasha hili litaanza saa 2 kamili asubuhi na baadaye kutakuwa na kesha ya kukaribisha mwaka mpya. Mungu akaniambia ukienda kwenye uwanja ambia watu wangu nimewapatia one more year, one more year for productivity. Kutatokea muujiza. Utabarikiwa na nyimbo kutoka kwa waimbaji mashuhuri wa muziki wa Injili kama vile Solomon Mkubwa, Wanadamu hawatakusaidia na kitu. Yes. Dr. Mbuvi, Nguvu za giza zimeshindwa. Douglas Otiso, Sara Magesa, Yesu kawaambia wanafunzi wake, Pensila Mora, Mary Kerubo, Sami Ntabo, Sami Baraka, Boni Amsala, Isaac Nyabuki, Jocelyn Nyasarura, Embassy Praise Team na waimbaji wengine zaidi. Hii itakuwa ni nafasi ya kipekee ya kutoa shukran na hata kumtolea Bwana sadaka ya shukran. Haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono Njoo na ujumuike nasi tunapopokea na kumshukuru Bwana kwa hali zote. Haijawa rahisi. Ecollege ya Tenacious Hub niyo igurete emirango yaye guchia ase bari batagete kwegera obobwenia bogotumika emete ya ekegusi aborokigwa baria babwate alama ye D nabo bagosomera emeremo buna certificate in herbal medicine, certificate in nutrition and dietetics, certificate in physiotherapy nabo igo certificate in ICT. Ase baria babwate alama ye C minus nigo bagosomera a diploma in herbal medicine, diploma in nutrition and dietetics, diploma in physiotherapy and diploma in ICT. Bwaigo nkosomia bare chipackages cha computer, web design, video production na short courses. Eliokumanya mange kubwatikana n'obukoreri bwabo batarire imo y'omuchokisi asamagacho a Twins Towers rirongo ria kabere gosoba kirisimi ase namba enoti ibere enoti ibere enoti ibere isate enoti enoti isano na ibere nabo kubarikira riuko ase email yabo ya info at tenaciousherbalcollege.co.ke. Facebook nigo kubanyora buna Tenacious Herbal College. E college ya Tenacious Herbal nigere certified na ISO. Ndizi TV obwansu bw'omuguzi. Mimono mwanju muri ekero bono wenderete gotobwati twarora ase ensemo erinde ya studio chikorakorera obonchereria ake naende bono toirende ase studio iga ekero tore na Dr. Tony Omwanza korwa ase ensemo eria ya Kenya National Innovation Agency nere omosio chief executive officer korwa ase ekiombe keria ekero kerengete koreta emeroberi emenge ototebirie ase entunda eria entang'ani atoteine emeroberi ekiombe eki keroberetie naende emenge ase ensemo ya innovation and technology ende kwenda kibuna ense yaito ngosukere gochia bosio totebi buna ense ya Kenya yatemire ake ase ensemo ya technology naende nechikogenderera naende ekero bare ase ekiombe ekio gia Kenya National Innovation Agency. Namange twanete gokwana enda gotoma uchumbe yago gocha ase studio Lidi Lidi Makoti ninkoroche na nore ase omoroberi ogopongesa omoroberi Saro Makori roche nore ase omoroberi Jackson Makori osinde nere agoteba nigo atobwate ase enchera ere endonge kabisa ase enchera ya abene. Mbuya mono genda gotoma uchumbe chiaino gocha ase studio ase enchera ya abene. Onyanja Brian anasema ako ndani, pongezi sana kwa daktari, tutagete abana banga bache batokonye erinde. tosuke gochi bosio. Faith Zebastian anasema ya kwamba nimepongeza kibindi, salimia daktari mwambie iyo ni msimu wetu atokonye buna abasae korwa ase orogongo rwa Gusii rwa Gusii. Nyakina Alpha anapongeza kibindi anasema ya kwamba ako na sisi hadi tamati tari gosuka mpaka okorire korende aroche nabo aranyorwe ekebago. Bono Nyakina nabo oranyore lakini koraigwa amang'ana daktari abwate ase emambi ya abone daktari Bono ntwirende ase entundu ende ya kabere, riria twaenda ase omotuboko ntwataka toraboranie ng'a omonto ngochaka are egento, korende riria agechakire kegoika omonto oinwe gose na ekombe ekoika okeoni otigara kare bono maskini. Ng'aki bono torakonye omonto ogachakire egento kiaye otigare nakerokio rende opostiwu naende osuke gochia bosio. Mbuya mono sana ase riswali buna erio, ekogera nobomaene, abanto nkorosia bare ebinto baike ase gete babwatoka. Ebabwatoka bi maybe omonto oche omotononi kabesa gete iga gose obong'aini gete iga, obwatokera abwo. Gose enchara yacha, otebe ng'a bono agantaka ninkaoni rende ndararie nonya na amandasi ayio, ti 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 tingochi Tingochi bosio. naende nabo ngochi gochaka egento kende. No ekerenga nkeri ng'aki. Igo bwe okooni tari bobe. Abanto mbare bagochaka ebiasara biabo ebinene bamanya kobionia. Okooni tari bobe. Riswali tokoboria gaki, what is the right time ya okooni? Erinde okeonie egento eke, kekoretera ama amatunda amange naye ochi gotumia gochia motwe. So bono abwo togoencourage abanto ng'a karaba patient, rigia omonto agokonye ore professional, nabo ogocha nonye ase innovation agency yaito ototebe ng'aki, egento eke naikire ase gete. Moroche ere nere engaki engiya ya ogokeonia. Bas nabo tokogoa advice ng'a no, iga iga kware gotiga okore iga okore iga, osuke emiaka ebere iga orakeagacha, bono ase obore oborege obwo obwate tiga togo boost iga gose tokorigerie epartner ego boost iga, erinde oragesukia ake. That's number one. Number two, kero kende toise korora ng'a egento eke iga nabo kerabe ebiasara ebinene, bono nabo tokogotebia yaba egento eke tobase koonia kabisa. Aye tiga egento eke, tiga gekine geche gekebe obogima bwao bwonsi. Omanyete tiga ng'ote egento nkere narorire ase abasae, Buna bono nanyorete omosae abwate ebiasara gete arosiri, bono abwate mpaka chimembers iga, chicustomer nabwate nini nini. Egento eke inche ngokerigereria, narora ng'a nabo kerabe egento ekenene sana. Lakini ere ontebia ng'a gaki, gaki, otagonkonya nyore egasi. Yaani ng'a ere bono arete gotiga ebiasara ebi, naende ng'a aende gokora egasi. Bono nabo naende, bono naende ng'aki, egasi ote nere eye obwate. Bono aye kinia egento eke naende orike abanto bande. So bono, naende ngokonya tore abasae korengereria ng'aki, Gokora ebiasara ase egento kwaroseti kere innovative is in itself a career. Yaani nabo ogoform e career goetera iga abwo orike abanto bande. Tiga korengereria ng'a ng'o eke ntebererete nganyete egasi ngegocha ngetige. Torochi rende? Abwo bono twa nabo togokonya abanto korengereria ng'a chi options nchire ororo. Yeah, eh, nindoche na Simeon Otuoli out there, I'm proud to see Daktari Omwansa, my former lecturer at University of Strathmore. Innovation and innovation is the only way to go. Build and support local technical hubs to count levels. Oyo Simeon Otuoli akogoka mono ekero akororire ase studio. Ekero naende togenderete gosika gochia bosio daktari, ebinto ngwateba na innovation, technology netakeire korigereria ase ensemo ya obochafu, tosikorigereria nkoba bore, goteba na technology netakeire gocha, nonya na ogosangereria obochafu boria yabobeka ase gete ase ecounty ya Kisii nonya na eya Nyamira, naki orakwanere ase ensemo eyio ake igo daktari Omwansa? Okay. So riswali nigiya, omanyete buna twachaka innovation mbwate edef- edefinition yane ya egesongo ngoteba ng'a it is change that adds value. Yani Change that's my that adds value. Yeah, that's my simple definition of innovation. Change that adds value. Ekero ogoteba change emineti ng'a egento nkiarenge iga kiamanya gocha kwagechange kiaba enchera gete iga. Nase ogochange okwo gwa create new value, new opportunities and new possibilities. Bono tiga torakwane egento eke kie gie gie getakataka, echafu. Emate echafu abanto bande ngonyetumia bare barosia chifertilizer, abande barosia mpaka chibricks yeah, bakobeka ase chifloor alright, buna isiko iga aria ase ogotara, kwanyora ng'a na ebinto mbire gotacha togotacha amatobe, bagotumia etakataka banya convert. Amasomo ayio naro, bono buna inche ngogotebia genda youtube origererie converting garbage to bricks, nabo okonyora evideo egokoeresa ng'a how that works. Ng'aki ogoconvert. Ng'aki ogoconvert. All we need is that people be commit ng'aki ntotagete koba part of the solution and not the problem. Etakataka eye egotoka twanyesangereri twanye convert yaba ebinto ao ao. Buna omongwana nare nanyorete ogo convert etakataka eye ekoru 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 Lake Victoria hyacinth. Okonye convert orosie amasakara aya yokobeka seedlings. Bono egento eki kiabeire kia attract refunding and partners. So ok eke point ngoteba ng'aki, omonto tarengereria ng'a ekero ngare go collect etakataka nchi korosi ritoba oria, ng'a inche bono omonto omochafu, ng'a inche bono tinchieti esukuru. No. No, because you are going to create a, a business opportunity, you are going to generate income naye onyore, naende you will employ other people and you are part of the solution, naye obwate knowledge. Let's start, do it, you will get supporters. Naende egento kia omwani ndatebe ng'aki, sometime abanto ekero bagochaka, mbamanyeti kwe make visible. Ekero ogokora egento, it is important kwagenda nonya social media, kwarosia nonya na aka website kao, gwatangasa ng'a nimbwate eproject eye ngokonya gokora iga gokora iga. In a little while kwanyora abanto bande bagochaka gokobwatesi, you get the right partners. Mbuya mono. Eh, mbuya kabisa. Naende ekero ngo ekero togokwana ase amang'ana abuya egubi na obochabu, totebe na esewage ekaunti ya Kisii ande nenkima, nigo ekogenda goika ase ensemo ya Suneka noyo ebekire. Eh, lakini ntonya korora noboyo bw'okorosiwa. Ah, ng'o omonto otagete ko invent egento gose technology gete etumeke korosia noboyo boria aria ase ensemo korwa ase ensemo ya Suneka ekiagera ntobwati gento ekio, lakini obochafu nabo bokogenda ase Nabo ensemo eyio. bokogenda. Naki etakeire koba. Bono omanyete example ng'anchete korwa is Israel. Israel omanyete bareclaimeti even water from the sea. Yaani bakarosia land out of the sea. Baka over time bagakora research ng'a naki bagosuguma amache mpaka bakarosia oboremo ase bakorema korwa ase the sea. You understand? Bagasuguma amache. Bagasuguma amache mwanyabanto. Ambare ororo ba ba bako ase abanto buna Dubai. Omanyete Dubai embura teri gotwa. Lakini ase korigereria ritunda rikorwa Dubai nabo ogokumia. Why? They actually harvest water korwa ase embeo. Banye convert abe amache bakora irrigation yaani togoitera amache bagwanchere. Now toche iga iga eh, etakataka there are many places in the world ase bago convert etakataka buna eye echafu ye sewage into electricity into fertilizer into eh, abande omanyete Bill Gates na convert akarusia amache korwa echafu ye echoo naende akanywa amache aye. Ee, nigo are egento kende kiamaseko. Naende moyo are. Aga- naende moyo are aga support research ega convert ego extract amache korwa ase echabu ye echoo onya purify naende abanto banywa amache ayio Lakini nyamanye. so the point is nomanyete naki nkekora tora intwe totararengereria igo nokoba embura ekona gotwa everyday amache aro so we don't have scarcity bono because you don't have scarcity you don't feel like you have a problem Etakataka eyio should be converted and there is technology behind it. All we need is the goodwill and people bare willing to get involved in that process. Information ero nero on how to do that one. Naende nanyorete nonya na abana basomete ase chi university eh, bare nka basomerete ebinto ebio lakini eh, mbarachaka kobikora. Nkare. Eh, nkare. Nkwebara Ne echo nero. Naende Ne etakataka nabarebe. nero. Nabarebe. Naende ne egasi yaganyete. Ekero togokwana twagenda togokwana naki totebene Abarai bande gose toranyore ne chibesa batabwati bagochakera capital aro ng'aki torakwanere Okay. producer ende yang'inyoire This na one banyore is- ne chi you capital know, batabwati. I always say ng'a there is no enough money yogokora ebinto. But and I also say for you to start the problem is not money. The problem is the know how. Yaani ideas nachi chigo attract money. Are we together? It is not money that will attract the ideas, that will make the ideas fundable or succeed. It is ideas that will attract money. But ekero obwate idea, tonyebeka omotwe bosa igo. When you start, the normally tomanyete ng'aki, investors mbari gocha ase omonto obwate an idea. Ebagocha to omonto ochakire gokora something. Bono ephilosophy nere togotumia in funding of, invest, of, of innovative ideas ng'aki, We don't fund ideas, we fund the people. Are we together? We don't fund ideas, we fund the people. Bono aye ose gontebia idea Yaani ntori yogoconvert- gosupport idea togosupport omonto ogosupport omonto bono omonto oyio omanyete goika arorekane ng'a ngokora are egento inche aye ekero gose inche ekero nachagete narakora korera ebiasara igo okogenda gwasaba nonya mama omino nonya tata omino gwakora aga experiment kwaorokia kwagenda kwaro kwagenda eshow gete kwaorokia abanto bachaka korora Nario abanto bagotwara oboremu ng'aki, Nintwa ning'ee omonto oyo chibesa ase egento eke, egento eke nkegenderere. Bono ong'ichire ontebie ng'aki, nimbwate idea, ng'a chibesa. Abwo omanyete nonya inche am taking a risk gokoa chibesa, chibesa echi chirayire rende inche nkore ki? So I have to be sure ng'a e- chibesa echi ngokoa inche chigokora egento. So egento egetang'ani abasae ngosegeta nonya na abanto abanene, Tumia nchera chinde chionsi chi'ogochaka koorokia egento ng'a nobwate ekerengererio eke naende gwaikire ase gete. Korwa iga abwo nkoberere zi easy kogokonya. Nonya nintwe as an innovation agency ngo support tore chi ideas. Lakini igo togokorangeria twateba toerese nki gwakorire, ng'o gwa partner nere, nomanyete ng'aki ogosukia egento eke and so on and so forth. So money should not be the reason yogotachaka. Tumia nchera chinde chionsi chi'okorokia eprototype korwa abwo yaba rahisi kogokonya. Eh, buya kabisa omwanchi omoriri genda gotoma ujumbe yao just studio erinde ekero twaenderete konya gokwana amanga ase mambi eh, ya Beniga Jefferson korwa Ogembo. Noare ime y'omoroberi ere akare goteba nabekerwe ogotera gwa MC Kudu, lakini agoteba noare amo naintwe. No bono oke tokoira goika rituko ria Ichuma ase omoroberi bwe ebwatoke ase enchera eyio engima kabisa. Nimbaroche nomore iga iga Daktari, monkwanerie amaiga amange otosemiri naintwe twamanyire inche noyamo korwa chinsemo chiri chia Nyaramba ngoteba noonde ime y'omoroberi Lidi Onyoni Nere agoteba, Nere oaendete gotobwata tarasuka mpaka omoerio. Mbuya mono ase baria mwaenderete gotoma chiSMS chiaino goetera ase ensemo enamba eyio ere ase escreen yaino igoro abwo ekero ase escreen igoro abwo mogotebana nomore ime y'omoroberio ase emambi yabo niga. Emeroberio eye yonsi amang'ana innovation and technology natakeire gosirwa nabarai bonsi. Totebere oko national ng'aki abarai aba barache amo ekiagera nonye ekero togokwana ase ecounty ya Kisii nabo toranyore ministry ya sports, culture nere goika esoe amang'ana arts. Naki batakeire nabarabwo gosoa ime. Ee, nabarabwo batakeire kobeka nonya ne chibesa ensemo gokonya abasaaba, gose nabarabwo batagete bategemee enational government daktari. Now, eh, omanyete oborai, this is my definition of leadership, it's influence. You have the capacity to influence. Oborai tari ekerogo. Oborai is an opportunity to influence the society erinde egenderere gochia edirection gete. Now, Edirection eye naye goika otware ng'aki ng'ai oroche togochia omanye ko influence abande togende gochia oo. So ase kweboria kwa mfano ekero tokorengereria abanto ba diaspora bare ng'umbu abagusii bare ng'umbu abagusii mbare ng'a bare America Minnesota na Texas. Abange mpaka morai bwensi tarosie diaspora ministry. Thank you. Aba boka chibesa chire diaspora toise gochi direct chiogo support chi project buna echio nogokwana nonya na serikali ya Kenya netakoa chibesa you will have enough money to solve all the problems you have. Buna omogusii nare omonge sana America. Ai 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 bono nonya na nonya Nairobi yoka abagusii mbarenge toichorire oyo oyomo nachire iga iga inche omonyene nachiete America and I have resources nda contribute lakini nabo nateba ng'aki we fund people bono ntagete korora chiproject ng'ai ng'ai ndafande aiga ntebe obomaene ng'a if we made a pronouncement ng'a we want to mobilize partners and abagusii bare America just to set up the innovation hub in Kisii we will have enough money ntokoganera ne serikali are we together but who is to do that the leadership na bono nabo bagosegeta abanto ng'a ki I'm influencing people togende gochia ensemo gete Lakini rende omanyete we, we always have to start somewhere sometimes nabo oranyore omorai bwe region gete tara understand egento eke ng'a naki kerabe bono twaba available abande baito ng'aki ng'a tiga togo advise egento eke tokore iga after twakoire information eye bono naye ote ng'a bono to- to- tong'use gochia iga iga kwa mfano the last 2 weeks inche nachete iga iga Ibeno ase omo ward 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 rep MCA Steve Steve Arika Agabwata egento buna namotebie, bwango bwango tokaigwana ng'a ngokora tore egento. Agasegeta abasae, abasegete bakakebwata. Orangerie chichief erinde batware okogania ng'a egento eke nkemegeti sense. Baigwire, mambia ende ninche ng'umerane, actually mambia nkoumerana ne chisubchief chionsi. Bono ekero baenda osirie egento buna eke iga, then korwa abwo twagenderera gochia motwe. I hope ng'a in the course of time ngo influence tore more and more leaders erinde babwate ekerengererio eke iga and then toba support from a technical perspective. Abande baito togo support from a technical perspective erinde to achieve ebinto ebi binge with a to create jobs, to create to abanto babe more empowered nonya na amang'ana aya amaru no obotaka bochake gopungua. Bochake gopungua korwa ase. So the role of the leader is influence naende oise create positive influence and mobilize people behind you we will get a lot of things done. Ee, mbuya kabisa Morubi, no are ime y'omorobi oria agoteba naende agokwania abe Teresa na aba na abaibori baye. Igo Morubi naye nore mbuya mono ekero ndete gotobwatia ekiagera ekero gwatomire sms yao, inche egasi yane nokoyesoma, na inche namaene nore amo naintwe ase mambia ya bono iga. Josephine Mokogoti, nere agoteba no are ime y'omoroberio. Josephine Nyanchoka Mokoti agoteba nware ime y'omoroberi nimepongeza kibindi mbuya mono ase daktari otoereire amange na innovation ase koba ase ense yaito ya Kenya nabo togosuka gochia bosio ntokorerana ntore abataka nabo akare goteba na botaka boraise koerera amang'ana a innovation mbuya mono genda gotoma ochumbe chiaino gocha ase studio riria ngwateba buna more ase ministry under the ministry of youths Hearts na courage. Bono torabeka youths twarabakwanire naki baroberereti ensemo ya hearts rende nabarobwo youths mbaro ng'aki innovation and technology erakonye ensemo ya Erakonya hearts. ensemo eye. Very good. So omominister oito iga akorokwa Honorable Ababu Namwamba. Ah, naende ntobwate omo PS nere o sports and the and the and the arts. Ah, be committed sana. Naende narorire ng'a mbatagete gotumia technology go harvest. talent, talent eye ere in the in terms of arts, abateri, abanto bakominyoka, abanto bagokora ebinto ao ao bikogokia abanto, naende mbaroche ng'a ng'aki togokora to make sure abanto aba nkorosia bare chibesa. Bono buna eministry yaito nachagete eprogram ye digital platform, ase abanto oragende oorokie etalent yao online, and then egokonye konyora chibesa, omake a career out of your talent. So ecommitment eyio nanyerorire nero. Egento kende nare narorire na amang'ana ya chisports academy. Ntobwate agency ere specifically gofocus ase amang'ana ya sports in Sports academy. academies. Naende narora oko oko commitment yaye ye ye minister to make sure ng'a to set up the academies kobwatekana ne chitalent chire ororo. Egento kere kieng'encho bono nao nagochaka kooroki and increase the visibility ya ye chitalent chiaito. Naende ntobwate negento gekorokwa esports fund. Ne esports fund eyio nero is supposed to support ng'a sports ng'aki chikogenderera in in different places. Amang'ana ye chistadium ko ko koagacha chistadium. Bono kwa mfano buna naroche egari nyantora gochia stadium eye nebwenerete korosigwa gototika naigure ng'a ya yarabeire igo for some time amang'ana aye ya oboremo obwo ng'a naki bono you know ecommunity ekero ego participate naende yaba positive bwango bwango ebinto ebi nkoba bire. Lakini ekero bakona kong'usanana kwanyora naende biairire ng'ora. Ekero ekere national government ekworoka enyore ng'a okong'usanana nkoro naende bakorairana barore ng'a tiga togende torarosie keria kiabo kere gose keria kiame kia boikoyo kiaba bwango bwango. But in a nutshell ase obweng'e ondatebe ng'a okogania kwe minister nakororire okonge ng'a natagete go support identification of talent and then commercialization ya talent eyio. Ne talent eyio ere koba ao ao chi characteristics ao ao. So onye kobwate etalent inche egento ndagosegete kora what you can to be visible endororekane. Erorekane. That's why social media ere ororo ogokora gose na simple website kwao kwabeka content abanto bachaka konya understand korwa abwo okororekana bwango bwango kwaba supported. Eh mbuya mono Thomas Mogoi agoteana greetings to my friend Tony okoira maiga amange oyo Thomas nigo Thomas omaene Mogoi buya kabisa. okoira maiga goteana notobwate ase enchera ya bene kabisa eh narora naende sms ya naro otoma iga iga na ore kobori igoro ya amang'ana a CBC naende natoirania aria maega are kobori na CBC naika konye recap ake eeh tandanyerigereria lakini nkonyerora ande nanyebwata are kobori na igoro ya CBC nigo ebwate amang'ana a technology amange egotumia technology, internet nini na nini ng'aki bono inwe buna eagency mogokonya gose mogo advise Amang'ana a CBC ase chisukuru erinde technology eye techi koba techi gotiga magega nonye chisukuru Yeah. echi chitabwati estima Yeah. gaki mogo advise. Yes. Ah, bono omanyete egento ekiya eh, sometime ngotwara kere challenges chiaye. Obuya bwa CBC borobwo is not up for discussion because the, the world has gone. Ase okogenda buna Finland, Finland nere country emanyekanete buya sana amang'ana a education. It has the best education system. And that education system is actually free for almost everyone basically. Ne chisukuru chionsi chire very well facilitated. Ah, bono abanto bagosoma korwa ororo bare very sharp, very creative, very innovative and so forth. Bono rende neri ng'aki we don't have all the resources chigoika oo. Eh, so naintwe tware esystem enga eya Finland. Lakini that doesn't mean tochaka. Okay? Nabo ogochaka na oboregeu bore ororo, right, and you continue improving. Omonto nare omborete riswali the other day ng'aki, Kenya nkorosia ere chigari? Eh, ngateba aya. Akamboria, mwachagete egari ekorokwa Nyayo, Nyayo, Nyayo timanyeti riria riria yarenge in full. Bono togatiga konyerosia, okoba twatebete ng'a gose ng'a ntobwate chibesa chisaine and expertise ng'a egari Togenda eyio, isiko. eh, Nyayo car, I think so. But onye ntitwagendererete, Anga bono egento eki twa discovery how to do it better and mpaka egari eyio era era available and affordable. CBC eh, ee challenge nere ororo sometimes chisukuru chinde nchibwate gose na estima ah, lakini chisolutions nchiroo. Kwa mfano, ntwakwana etakataka ere iga aria erarosie estima. So, ekero toko innovate, nabo okonyora twanyorire esolution to the problem. All we need to do is to think positive and think possibility. Ntokorengereria impossibility only. Ee challenge nere ororo but what can we do? Chicomputer nchire ororo chikogacha omorero ase ecomputer and then we can use those computers. Eh, chidevices nchire ororo buna smartphones and tablets that can be used. All we need to do is to focus on possibility and then korwa abwo nabo okonyora abanto mbare mbanyete chisukuru chinde chiama ninko ime tari gusii lakini barabwo ba innovatiri ba creatiri mechanisms where technology ere available in the school electricity ere available in the school and the CBC is going on. So the more we thinking ng'a naki Tiga ribaga tokorengereria ng'aki getabe, torengererie mono naki gekoba, then twakonya na ebirengererio. Abanto mbare nkorora babwate buna Mombasa nachiete, bakorecycle chicomputer. Chiria chiatugutirwe korwa chicompany, bachirecycle chicomputer echi chiaba available abanto batumia. The computers toratware in this country are more than we need. Alright? Because we can recycle things. So chipossibility nchi nchire ororo. Tiga toreme, to support, ase oborege bore, torore ng'aki togo improve. Obuya mbori ng'a the head of state rende na createtie task force ekorokwa the presidential party, yoko review ng'a each challenges chia CBC chire, naende ng'aki chira chirabe improved. And that one will be announced soon ng'a naki, ng'aki tokogenda gochia motwe. Eh, oria obori ori Caleb Morara, nere obori erio ri'amang'ana ya CBC na technology. Eh, naro nere okorokwa na Engineer Brian Ratemo akoboria na mbore daktari. Eh, twarorire amang'ana a climate change nagenderere koenekigwa ase ense engima. Naki amang'ana innovation and technology aratokonye torwe ase omotego oyo okare o climate change yagerire ebinto ebinge biasarekire. Aya, bono omanyete innovation eki naki toteba ng'a it's change that adds value. You are able to move things from here to here and then in the process you create value or you solve a problem. Bono amang'ana a climate change for example is nomochando toroche ng'a as time goes by onye ntori konyoa address then emechando nere ororo. Ebinto mbire obwenerete korengereria ebingo igoro ya climate change inki gekonye cause ehe chi chi fumes echi chikogenda gochia embeo igoro amache aya tokona koigwa chitakataka twomire gochia amache and that is even why twakwana etakataka eyio ekogenda suneka onye gekoenyora gochia ase amache then we are contributing to a big problem. Technology ngotokonyere go detect ngotokonyere yaani buna gotumia technology korora ng'aki chi trends chire detection, controls nki togo create controls kwa mfano ng'a ng'aki chi fumes for example chikoru chigari echi amarioki aya akorwa ng'aki togo control ebinto buna ebio and then also to cure and solve some of the challenges bono buna omo omorai bwa ense otoraire ng'a tosimeke emete kweri kweri that is because twarorire ng'a etrend Neri ng'a emete ngonachwere and then that is affecting you know the ecosystem. So technology nabo egotumeka in many many ways. Na researchers mbare ororo ba ba provided information on how some of these things chigokora egasi. So we should be tobe active kona gotumia technology go improve ng'aki how can we be part of the solution na technology etokoe. Mbuya kabisa Agnes Makori akoboria na agopongeza kwanza agoteba na mbuya mono ase omoroberi bw'ensaki mbuya mono ase daktari mombore naki Ntotumie innovation and technology gokora omochando bw'enchara oyo togocha twarora ase ense yaito ya Kenya buna ogendererete. Very good. In fact, I'm now glad ase twaikire bono abanto bachakire go direct technology and innovation to problems. That is very good. Bono yabeire buna eclass, nyigwete ng'a bono eclass inde ng'are gosomia. Actually I want to talk about two things at the same time. Eyio bono gwateba amang'ana enchara. You see, enchara iga ekoba caused because either totabwati endagera eisaine korageria abanto. Na endagera eye iga egochaka ng'a oboremo boria mbwate, ngo produce bore enough. So technology nabo erankonye go figure out ng'aki ngo improve productivity ya oboremo boria mbwate. That's number one. Number two, endagera narora endagera egotugutu sana omanyete ngakumi sana. Chinyanya chiichire chiiteire kere ng'a ching'a chiasarekire. Bono kwamobori ng'a abanto aba barenge enchara naende naende batugute endagera eye iga. Fine, preservation, that's another thing. Bono inche ekero nakinete nakarora twagatumia ebiage kogacha ebituma. Ebituma ebi bigacha bigacha gotwara egento kekorokwa aflatoxin. Kwanyara koigwa erieta erio? Aflatoxins. Eke ekobwatekana naki endagera eyio ekogachwa. Na ekero oko aflatoxin eye egocha ase endagera, naende yamanya koba dangerous to our health buna cancer na nini na nini gose chiombe chiaria, etakataka endagera eria yasarekire yaegwa eng'ombe, eng'ombe eyio yanywa, na inche nancha nanywa amabere ya eng'ombe eyio mambia ende narwarire. So technology and innovation nabo egotumieka from production all the way to supply chain, all the way to storage and also to marketing and also recycling. Chindagera chiri chi chiasarekire nabo chikoba recycled back chiaba either embolea gose chiaba kento kende. So technology na innovation nabo egotumeka. Bono omonto omong'aini gogochaka korigereria ng'a eywo oroche omochando. Ikogenda echiro iga aria narora ng'a endagera eria ekonda yatugutwa ase gete. Ah ng'aki nda create innovation era recycle that thing naende egeche go create opportunity for me. Kwisha opportunity nere ororo. Egento kende nataka mention a lot is about automation and and even revenue collection. Naigure ara amange ase chi county ngo struggle chire about revenue collection. Inche buna inche nasomerete information systems PhD, nabo onde ogogotebi ng'a technology nabo ego sort out our problem ya revenue collection from end to end. Kwamanya ng'aki e hospital, echiiro, ng'aki the revenue egocha amang'ana apara, taxes and so and so forth, and we digitize the whole process, kwanyora ng'a we are able to get accuracy about revenue twakoleta. Ekiagera oyonde control budget mosubati oyonde nasogete orogote gateba na chicounty nyinge chikare gotumia manual bado. Inchera ase amang'ana a technology. Yes. Naro ayio ogokwana. Naro ayio ngokwana. In- Eyio bono technology and innovation. We are saying it is change that adds value. So ekero twakorire echange ng'a ko- toru korwa manual togende into digital systems. A question of adopting them and then customizing them erinde chisuite our context. Amang'ana ya chinyagitari, amang'ana ya amariogo. Sometimes nkoigwa ng'a emechando tobwate amariogo ng'a Amariogo amariogo- nkoigwa are. Eh, ng'a amariogo aya ng'a achiete iga aria nto understandeti ng'aki atumegete. Onye totagete go improve our society and then to mobilize enough resources tochie gokonya eh, you know, chi recycle back to the community, then we have to do automation and digitization. Eyio innovation. Eh, mbuya kabisa producer agontebia toige chidakika ikomi iga tokore omoroberi oyo mbuya mono. Eh, Ruth Nyarangi korwa chinsemo chiria chia bo barisi Nyabisia Nyabisiai eh, agoteba doctors a good message to us all keep it up. Mbuya mono Ruth Nyarangi korwa nya bo Bobarisi, bobarisi, chimbaitu gose bobache are lakini bobarisi ekara enyabisiai agoteba doctor has a good message to us all keep it up. Eh, moreka mokaya agoteba mbuya mono ase daktari gaki twesemiri amange tiga tonyore emeroberi togokora buna abasae rende tosuke gochia bosie ekiagera innovation and technology nero enchera ere gochia bosie ekiagera nonya na omwana siku hizi goika nere okabwata esimi igo technology yasukire kobua amatuko amaega ekero omonto agatwarire esimi oyomo Ase ekenyoro. Igo bara technology yakinde yasukire gochia bosi. Mbuya mono mwanche more ekero rende tobwate iga totigare chidakika nke igo tokore omoroberio twakwanire amange igoro ya innovation and technology. Daktari aenderete gotoerera na gototebia naki totakeire korigereria amang'ana a technology ase ense yaito ya Kenya eri gosuka gochi bosio. Daktari bono oroche serikali in general omanyete gokwana serikali engima lakini aroche na emeroberi na emiya nere ororo ase ensemo ya innovation and technology. Ase eserikari, one of the decisions omorai oito Doctor William Samoei Ruto, noe mwamonto bamotegererete especially during Jamhuri, natebete ng'a he has a target yogo digitize about I think akwanete gose 3000, I don't know gose 3 gose 6 yatebete government services. So currently chire gose 300. Bono akamanya gotebia eministry ya ICT and digital economy, ntagete korora these services transitioned into digital format. Eh, bono toichigwe commitment yaye vision yaye buna anyeroche eh, na o, o provide the direction as the head of state and bono ministry ya ICT yachakire go put programs ng'aki ng'aki bago digitize eh, and automate as many functions as possible. So we have a leader and leadership ekoanda e understandeti naende embraceti ebinto ebi naende etagete kobikonya bisuke mochi mochi motu. Even in the previous government nabo kwaroche ng'a e- egasi yogokora automation Y'eserekari njachagete, nabio ebinto tokonyora mpaka chia huduma services, ebinto buna ebio okogenda ebirth certificate, nonya na egari ekero otagete gochenjia elogbook, you just go online, you don't have to go and queue somewhere, ebinto ebio bika improve mpaka huduma services omanyete that sa that concept nja receiveti global recognition, egasiku sana. Ne the new government nero netagete kogendereria effort eyio edigitize. I'll give you an example ng'a ecountry ekorokwa Estonia, nanyesomire, Estonia, masakara tori gotumia. Togotumia amasakara. Government is 100% paperless. Yaani risakara ndiyo pi. Onye ne contract kware gosign, igo ogosign digitally. Everything, services, gokogenda nonya in parliament, there is no masakara agwo na goonchokana. That is possible. Igo ng'a ntobwate chicountry chiachire in that direction, all we need is a Paperless. willingness. Paperless government. A challenge ndarwe even to Kisii government. Let's go paperless. Just put it as a vision, as leadership. Ng'a ntotagete in the next 5 years we are 100% paperless. It is possible. It is, it may be challenging. Eh, abanto nabo baratware ng'ong'usa gochia magega nini nini. That's okay. But when you have the leadership noroche ng'a this is where we'll go, you will know there will be challenges, but you stay consistent, we will get there. Eh, mbuya mono daktari. Daktari abasae abange bagoteba na gasi nchiyo Kenya. Koreng'ana naye buna eCEO, eh, Egasi nero Kenya ekiagera abasae bagoteba na gasi teiyo. Isiko abanto bagoteba na gasi teiyo. Egasi Egasi teiyo. nero. Egasi nero gose teiyo. Bono omanyete buna ore iga iga, aye tari egasi ogokora. Egasi embwate. Chi TV ere ng'a chirabe Kisii. We can have very many TVs, tari bo? Chigo deal with different things. Eh, we can create documentaries and so forth. Egasi is not the problem. Riswali tobwenerete kweboria ng'aki, are there problems, are there challenges in society? If there are challenges, then there is work. Ntwakwana etakataka, then there is a challenge. Egasi nero. Egasi eichire my friend, inche kwanza nsinyire, I can't even cope. It's the mindset. Onye omonto ogodefine egasi ng'a nintagete ndore advert ye newspaper, ng'apply, ng'ende mbe interviewed inyore. Onye onye that is how you are defining egasi, then I can tell you a challenge nero. Tiangotebi why I will tell you the challenge. A challenge neri ng'a right now we have a lot of universities chiachire over the last several years, so we have over 60. 15, 20 years ago nchiang'ana igo. So the number of people bakograduate nonya korwa echi college ba increased. Alright? Now, economy may not be able to absorb all of them at the same time. However, for every challenge in society, there is an opportunity. I'll say it again. For every challenge okorora in society, there is an opportunity that has come out of it. Bono onye omonto otebete ng'a i- i- eh, corona njachete, so therefore it means nonya egasi eye nare gokora ya physical, nare nikonyekora because I can't move around. But then the digital opportunities chika emerge. The thing for me education egento yabwenerete gotokonya is to be able to think about problems and create solutions. Bono inche naye twakwanire iga iga emechando emenge yogoconvert etakataka ere town, twakwana emechando emenge ya traffic, bono buna ndoche traffic ere ororo, that's a challenge, that is an opportunity to innovate and create a job. Nigo. Job does not have to be given to you, job is you can create the job. Igo ikorosia emeremo. Of course, bono ekero nimbwate esimi eye iga, nda decide ng'a ngonchoka naende town go interview people. Manye goteba ng'a ki, aye nki otagete omwaka oyo. You know I'm creating content. That's true. Sawa? Abanto bachaka gotebia emechando. Kwa mfano omonto namborete ng'aki, ng'aki ndakore ng'a understand culture ya abagusii. That is in itself is an opportunity for a young person, agende gochia emeninko ime achake go understand ng'aki ebitenge biare gokora egasi, ng'aki abanto bare kwaroka, ng'aki bare, that is content creation. Lakini onye gaki daktari tabwati besa ekomoikia rende bogirango giakora. Tabwati ki? Besa ekomoikia bogirango. Ebesa gaki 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 ogoikia mogirango gaki akwo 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 gasini ao ang'akere esimi nabo tokorigia enchera gete tomokonye. Buya sana. So there are enough challenges in society that we can create solutions for. Ekero bono torigetie gokorera, technology yachire nitwateba yachire, lakini nkonyora ore abakenya abange ehuduma nero ogokonya, lakini banto mbabate nonye chi chiapp nchiroo ase esimi eCitizen, lakini banto mbamanyeti ng'a nabo goika aria bwa apply nonye ebinto gete, nabo goika bwekore nonye kore ofisi iga iga, lakini omonto goika achie kobeka eraini. Naki bono buna inwe, eagency inwe morakonye abanto komanyana nonye ne chiapp echinde, eCitizen ngokora chire, nabo gwa apply nonye ebinto gete. Bono neri ng'a ea- e- agency yane noche ne- ne- nengeni yabeire ang'e a little over 2 years, so bono toroche nachakire gocha even to even forums like this one go educate, naende twa recruitirie abanto and even in the new year ngocha gosuguma tore abanto gochia chicounty bachaka ko engage ko explaineria abanto and so forth. Omwana naro ororo risabu riane nanyorete agokora egasi online. Arenge Nairobi akare akaresign egasi yaye agacha oro agasoma egento gete agateba ng'a nabo ngokora egasi. Agokorera abango abangwana gete bakare America. Bono omosaara nanyorete akorosia 80,000, 90,000, 110 omogamo ekero omotienyi ore omuya. Are ka, da akoenda mogondo oria ritoke, naende oirane ecomputer yaye okore egasi. Bono ne egasi nonte egasi neborete onye oyio ore risabu oko earn more than many people I know in Nairobi, okay. Now information yaro is power, I have to accept and we have to use the channels ne chi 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 mechanism chire ororo including chisukuru. In fact one of the things ntagete gocha gokora buna emiaka na kogenda nogochaka ko engage chisukuru because ekero ogo empower the teachers then you are also empowering the students kwa wa increase information. Chi channel buna echi iga chi TV in fact we are twachakire even ours twachakire a YouTube channel yogo provide information. So information is power and we can do better in terms of exposing more. Lakini ekero omoibori akoira omwana korwa grade one mpaka omoika university nigo asemeretie na omwana oyo ache konyora white collar job. Yes. Ekero akorora omwana agochora obochafu boria nabo na egasi yago create, omoibori ngofeel are buya, obosemi bwago gochia ase omoibori mborobio obodaktari. Abwo bono gwakwanire epoint gete tochandete in terms of perception. Omanyete bono amang'ana ya innovation we cannot run away from the social issues. Omwana oyo nasomi obe obe ntaete abeke etai nere ong'iere straight akire ebasi agende obisi akore egasi arete omosara omoreri bwa omotienyi. But that is not the most productive avenue. Nabo orabe more productive ogoconvert etakataka and make a lot of money more than ere nare kogenda egasi. So the new generation omoibori abaibori need to start relaxing ng'aki there are possibilities chinchera nchire ao ao abanto bararosie chibesa and are living. The end of the day the job is not the only method. Egento gekomata nkeri ng'aki nimbwate a livelihood livelihood not a salary livelihood bas ogo accept egento buna ekio ogoteba naye omomura oyo oikire form 3 inche nachagete korosia omanyete chibesa nde high school nonya na university nabwate ebiasara ngokora na ebiasara ebi biare korosia chibesa mpaka mama are komboria kwaiba Ng'a chibesa chia omwanafunsi ng'a ekwa ekwarusia korwa namoeresa rende I do these businesses in the universities naoneria abanto ebinto gete so let's relax ekero egento kende ng'a the next generation okogenda togochia. tokogenderera enchera eye yokona gosa goteba ng'a na egasi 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 yoka, we will have a lot of frustrations. Tiga to open up more and say ng'aki there are many other possibilities and let's support those Kenya possibilities. National Innovation Agency ekio gochia gokora egasi ne ministry ya ICT gwayekwana, Ekero toroche na omowasiri baenderete koigora chiwifi chinsemo gete, ng'aki chigochi gokonya nainwe mobwate. Literacy is a a requirement for you to succeed in the digital economy. For you to be able to participate online, you must have you must be literate omanye ng'a naki oko navigate online. It's a skill. But you see you also can't become good ng'a amang'ana a digital literacy onye tobwati internet. Bono ekerenga e head of state yatangase Doctor Ruto ng'a natagete internet e penetrate kabisa. Okogenda abwo na Israel nachire oo a few times. It is one of the most successful countries on innovation. Internet iga ere everywhere. Ogoikaransa echiro gwachaka iga kwanyora gwa connectire na abanto gete bakare ng'umbu gwachakire ebiasara. Abanto yaani bagochaka ebiasara like that. So natagete as a country totware internet everywhere and then Internet eyio ekero ere available, the next thing ng'aki abanto ng'aki bakonyetumia ba improve their digital literacy naende batware information. So ee, as an innovation agency tinkonyara gocha everywhere. Nintware abanto mia tano, tinkonyara go meet all the requirements. Lakini ekero internet ere available na abanto mbabwate chidevices, ne chidevices echi chiachakire koba cheaper with time. Mpaka Ruto natangasete ng'aki, our president ng'aki, natagete an affordable smartphone in the country produced in the country in, in one year natangase egento ekio so that means iga atagete devices chibe available for people and then abanto bachitumie to access information. Eh, buya kabisa. Bono ndaete ore obosemi bwabo omoerio ekiagera ndoche na chinsa chiaito chiaerire, yaragire insa chinsa isato na edageka eyemo, ekero ebirorio gotoa chidageka ibere, orwe obosemi bwabo omoerio, na kende oratake gokwana general, ekero origetie ekamera eye yao, tokore ase omoroberi ase mambia. Mbuya Yabo mono niga sana, mbuya daktari. mono sana. Ah, inche nomogusii Omwana o nka, nakinire iga iga, ngasoma soma, bono nairwe opportunity yoko head the Kenya National Innovation Agency, yogo promote innovation. Ninde available. Onye gotagete go interact na inche more often, esimi sometimes will be difficult emekutano togotwara, nabo ogonfollow on Twitter. Ninde very active on Twitter. My Twitter handle iga ere T Omwansa, at T Omwansa. Nabo togo interact more often there, naende ngo post inde ebinto information there. That is one point ndabatebie. Egento gia kabere, Nogosegeta mono mono abasae ng'a through our ministry ere the Ministry of Youth Affairs, Sports and the Arts, agency yane nonde noo tore iga iga ntobwate other agencies and we are available go support amang'ana arts, innovation and sports. Ntorengereti ng'a naki togocha koreta even our minister in the course of this coming year gose iga iga then atokonye even to push the agenda gochia motwe. Number three, amang'ana a CBC obwoba bokeanake and see this leadership Country leadership nebwate omoroberi ng'aki togocha ko improve CBC and make it even more available to connect amang'ana a technology and more accessible. So totware oboba opportunity nere ororo through innovation. Let us be more proactive torore ng'a na we can participate na intwe nabo tokoba support. Embe kabisa ekero togokorera ebicha nere naroche ogokwania omorai bwense more na Babu na Mwamba Eliud Owalo noare inki inki omorai bwense are goteria. Bono ng'a aria omorai iga are kong introduce to the head of state akomoiyorera ng'a this is the CEO of the Kenya National Innovation Agency. Bono omogaka aria nagantebia ng'a mbuya mono egasi yao mbuya ogokora tiga togosapote. Aria bono twabwate efunction at Sarit Centre ase omonene bwense achete naende korwa abwo bono twanyorire partnership bono tokona kogenderera. Eserekari neyemo omorai noyo tobwate. So naende nabaanchete egasi togokora, naende ntogenderete gokora egasi kobo. Mbuya mono ase okonyora ribaga gocha ase estudio, ntoche tonyore Babu na Mwamba, tomanye konyora omorai bwense, bono nabo otokonectire ntonyore Abwo abarai. mo- bwoba mboiyo, egasi eyio ninkore. Buya kabisa, bono kare nde aba omanyete ngo ngokora tore omwaka, tobwate chidakika chinke tosoe omwaka, Eh. amatuko amake, togocheria Ekiagera nabo toranyore naende omwaka ogocha. Yes, best wishes. Nyasaye buna aranche, of course ntonyorane omwaka onde. Lakini egento kere ki'eng'encho ngokora tore omwaka. So mine is to say it is great that twatwarire Christmas, twatambokire, bono ngo ntorigeretie omwaka omoyia, I have best wishes and merry eh, an enjoyable period, a happy new year and a successful and the wishes chiria tobwate chia omwaka omoyia, tiga Nyasaye atwanchere, totamboke naende tochikore the desires tobwate chia omwaka omoyia. God bless you. Mbuya mono mwanche omoriri ekero kwaba mono intwe ase twagachagete omorobori oyo ekero twarenge na Doctor Tony K Omwansa keri K nkerage yarenge Ee, nkerage, erieta ria nka. erieta ria nka twarenge na Doctor K Kerage Omwansa bono tiga ntarusie Tony erio egesoka ake nte na Kerage Omwansa korwa ase ensemo eria gose omosio o Kenya National Innovation Agency twakwanire amange igoro ya innovation and technology twakwanire amange naende ange kande ekero arache studio ntokwane amange ekero ototebirie na Nabo tokomorangera ekero are free, nabo agocha tokwanera amange ekiagera nekerenga kiaye nkeri na atagete ense ya Kenya ebwenere. Togokwanera ase amang'ana innovation and technology. Naende nagwakire mbuya mono ekero kwere ribaga riao riabeene gotobwatia gose togochagete omoroberi oyo, ekero eproducer yaito yarenge Joshua Auta, ekero togokora omoroberi na Sarah Nyarangi Ontita, na inche eriane, Brighton Makori nkogosabera oboriri obuya ime ya Ndisi TV nere obwansu omogusii. Buna botambe ngogotebia buna egento ekiya nekiya, na egento egiansu negiansu, na neke egotoka ime ya Ndisi TV nere obwansu bw'omogusii. Mbuya mono sana. Naigure.